saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ syelilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nũkũtũtetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũkathĩĩa ũmbano wa Sabasaba wa Kathiani Masaku. Ngavana Wavinya Ndeti kũweta silikalĩ na ũlei imanthe ũsũngĩo wa mathĩna ma Akenya. Azimio kwambĩĩsya kũkolany'a saii kũmũng'uthũla Ruto kĩvĩlanĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũnini wa ngavana Masaku kũleana na maandamano ma wasyo ma Azimio. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwakathĩĩa ekali ma kaunti ya Masaku kwa kwĩthĩwa kĩla waweta manethĩwe na maandamano ma mũuo mũthenyanĩ wa Wakatano mũthelu wa Sabasaba na ala manavangĩthĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya Azimio. Aineenea kanisanĩ wa Utawala ĩvinda ya ũthaithi na kyathĩ kya mũvothi, Kalonzo nĩwongelaa kana andũ ma Masaku nĩmanatwaĩĩsye maandamano na ũmbano wĩ na mũuo ũla kĩla ngalĩko maĩlĩte kũsisya na kũatĩĩa vate kaũ na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Pastor George, unatumia criteria gani? Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũsangĩthya ilovia kanisanĩ ũmwe wĩ Utawala kaundinĩ ya Ilovi, Kalonzo na ũla etongoesye atongoi angĩ ma Azimio nĩwakathĩĩa mũno mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba na mũno mũno ma Masaku nũndũ wa kwonany'a mũuo mwingĩ ĩvindanĩ ya maandamano asu, aiweta kĩĩ takyo mekwenda aatĩĩi moo kũatĩĩa mpaka President William Ruto ethukĩĩsye kĩĩo kyoo. Mujue kwamba your right to picket under Article 37, peaceful demonstration, unarmed like we did in Machakos. And the police were there escorting us. In fact, the OCS huko, I wish I knew his name, alitoka akanisalute. Ananiambia, "Sisi hatuna uwezo, hatuna ubaya, piteni, fanyeni peaceful demonstration." I don't think Kenyans, after destroying anybody's property, we have not met to plan what is happening. I saw my friend Raila ameannounce tutarudi huko Wednesday. Hatujaonana. But we must, one thing we must, and I repeat, avoid violence. But having said that, we will consider, we will give directions on the next lines of action, guided only by the fact we love this nation. We love our country. Hatuna chuki na mtu, tuna chuki na maovu. Kavindanĩ kau ndongoi ĩĩ ya Wiper nĩyakathĩĩe vanene volisi mũsyĩnĩ wa Masaku nũndũ wa kũnenga ndaĩa ũtwi wa ene nthĩ na kũmanenga ũsesei wa kwĩana, aitũla mũtĩ volisi mũsyĩnĩ wa Ilovi nũndũ wa kũtolongany'a mĩatĩanĩo yoo, o na kwĩtha vatanaĩ na mũndũ wĩ na ithokoo o na imwe, o na kwenda kwĩkĩa thayũ wa ndongoi yoo Raila Odinga mũisyonĩ. Mimi nilishukuru sana polisi wa Machakos. They did exactly what they're supposed to do. Na maandamano. Because kila wakati ni polisi ndio wanaleta dhuluma. Ukitupa tear gas, na wananchi wamekuwa werevu, I think we must have some of the people there, policemen, wanatupatia zingine usiku. Imeona inatupwa. Ukiwa korofi, ukileta ukorofi, wanakutupia. Kwa hivyo hii tabia ya kila wakati tear gas, karibu waumize Raila this time. Mimi pale Mathare karibu nimalizwe. Pale Mathare. Haya magari mawili, moja inatoka pande hii, pande hii. Pastors, you need to pray. Kavindanĩ kau Kalonzo nĩwatũla mũtĩ vanene silikalĩ ya Kenya Kwanza nũndũ wa kũendeea ũvinyĩĩa mwene nthĩ itekwĩthukĩĩsya o na kĩĩo kya aingĩ vala maendee na kwongela ngalama ya kĩmĩkalĩle. When somebody stands up and says, painstakingly putting this nation together, then you begin to say the nation is not a nation, it's a company. A company. And you have to buy your shares. This is where Wakenya wanasema, "No, no, hatutakubali. Hiyo hatutakubali." It is one of the items ambayo tunakusanya sahihi kusema hatuwezi kukubali kuwa kampuni. If a national leader can stand up, because you are dealing with these taxation measures which are punitive beyond imagination. Na mtu asimame pale, kiongozi katika bunge, na aseme, "Tulihonga watu." Yaani anakubali, "Tumehonga. Tumehonga huyu fulani," mwingine aende ng'ambo, mwingine asema ni mgonjwa na sio mgonjwa, ameenda kwa bibi yake. Wengine watoroke. Yaani unasema, "Mlihonga." And that goes unpunished. Yaani ni kusema kwamba kama hiyo inafanyika kwa bunge, basi tumehalalisha mambo ya hongo. Tumepeleka kesi kule kotini kuhusu Finance Act, sababu ilichanganywa na mambo mingi na haikufuata ukweli, ikafuata uongo. The current Finance Act is a fraud to Kenyans. There was fraud in parliament. Na tena pale kwa bunge ni ukora mtupu ulitumika kupitisha ile finance bill. Wengine wakakuwa persuaded, wengine wakahongwa, wengine wakakuwa coerced. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ngavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti nĩwakũlya silikalĩ na ngalĩko ya ũlei kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kwa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Akenya kwa oyu. Wavinya ĩngĩ nĩwakũlya kanisa kũendeea kũvoyea nthĩ ya Kenya nĩ kana kwĩanĩsya mawatho mayo kwa ene nthĩ. Aneenea kanisanĩ wa ACK Masaku ĩtina wa kũvika ũthaithinĩ, vala wasya kana silikalĩ wake nũkũthũkũma na silikalĩ nene nthĩnĩ wa kwaĩlya mĩlati kĩvathũkany'o kwa ene nthĩ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumbũla kana nthĩ ya Kenya nĩyendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ũkũno wa kĩũkwati, na ve na vata mũnene wa kwĩthĩwa na ũũmwe na mũuo. Kĩtumi nĩkyu ndakũlya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei na ala me ũtongoinĩ kũkwatĩanĩa vamwe na kũthũkũma kwa vakuvĩ me na kĩeleelo kya kũtangĩĩa ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya na kũmwaũĩa mwene nthĩ mũio wa ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Tuko na shida mingi sana, na sio Kenya peke yake. The world, everybody is suffering. There is a lot of suffering in the world. Lakini sisi kama Wakenya, si kwanza tuji ring fence, tujiombee, ndio Mungu asikie maombi yetu, ndio Kenya yetu iweze kuendelea. Yeah? I keep on saying this, hao wengine ni wakubwa kutushinda, eh? Kina Kalonzo, kina Raila, kina Ruto, kina Gachagua, hao wote ni wakubwa kutushinda. Hao, they are our bosses. But you know what we can do is to pray for them. Watu wakae na amani, atuinulie economy yetu. Yeah? Because we know, I remember before the elections, we also had a lot of problems. You could go to a meeting, unaongelesha raia, ukiwaangalia, kila mtu ako na njaa, kila mtu, sasa ukitoka, ni kama wanataka kulia, na sio kupenda kwao. Because things had started becoming tough. Tuombe Mungu atubarikie nchi yetu ya Kenya. Tuombe our president. Tuombe our opposition leaders. This Kenya is bigger than all of them, isn't it? Let them give us solutions for this country, and they will give us solutions through our Lord Jesus Christ. Ĩngĩ ndaumbũla kana ungu wa ũtongoi wake nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩsu ya katĩ kũtetheesya ene nthĩ ma Masaku kũkwata mavalũa ma itheka kana title deeds na kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo ĩũlũ wa itheka vaa kauntinĩ ya Masaku. Mi nimesema for 5 years, for these first 5 years that I've been given a contract by the people of Machakos, I need to make sure at least kila mtu tumejaribu amepata cheti chake ile anaweza kupeleka kwa bank apate pesa na afanye kazi. That is real empowerment. On East African Portland Cement, we are in negotiation with the national government to see how we can settle our squatters. The national government gets land also to do development, and the county government. So we have to balance these things to ensure that we are all taken care of. There's something I'm doing with the national government. It was advertised the other day, industrial park. The industrial park, the national government has given me 250 million and have given 250 million. So we are doing a industrial park here worth half a billion. Hapa Machakos tumesema ni kazi. Your Lordships, hatutaki kelele. Mimi hamtasikia siku moja nikisimama nipige kelele, nifanye nini. I don't have time for. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Mwandu Ann Kiusya na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ala mendaa atongoi maendee na ũkwatĩanĩa vamwe nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Masakũ nĩwetha ndatanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũũko. Let us cooperate with this governor to achieve many things that we are doing in the county. Maneenea kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa ACK kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kyumwanĩ kĩĩ mũthenyanĩ wa Sabasaba nĩ manatwaĩĩsye mĩatĩanĩo isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, ũmbano mũnene ũitongoew'a nĩ Raila Odinga kĩwanzanĩ kya Kamukunji mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kalonzo Musyoka nake aitongoesya ũmbano ta ũũ Kathianĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa maandamano asu, Azimio nĩmambĩĩsye mũvango wa kũkolanĩa saĩ milioni 10 na ila meweta ta sya kũmũng'uthũla ũtongoinĩ President William Ruto. Kavindanĩ kau, ngalĩko ya silikalĩ ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩmavũthĩĩsye vanene ĩtambya yĩĩ ya Azimio. Mũvango ũũ wa Azimio nũsyaa matunda. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nĩwatũthianĩa ĩ ngewa mbeange na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa mĩthenya na myei kauta oyu, ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio yĩthĩĩtwe yĩitelemya silikalĩ ya oyu kwa syĩndũ kauta. Aa no mawasya amwe ma ndongoi syoo kwa nzĩa ĩmwe maitĩsya na kũtelemya President William Ruto na silikalĩ yake. Take note that on the 20th of March 2023, you have a date with destiny in Nairobi. In Azimio, we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the server. Kuna makampuni kadhaa ambayo tunajua ambao wanatumia vibaya na hawa watu. Na tuambie nyinyi, hiyo kampuni mwache. Tunataka self determination. As many as those of the same opinion say aye. Let us embrace tax boycotts. Civil disobedience begins with personal actions. If this bill is railroaded through parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves. Naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu. The joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Tumeonya hawa watu, tumeliwaambia punda imechoka. Sasa punda itawapiga teke. Ruto, we are telling you, we are not afraid of you. We are coming. We are coming. We are coming. We are coming. Na yu ĩso yĩthe ya Azimio nĩnambĩĩsye kyalo imbya savalĩ ĩĩ nĩ maũndũ angĩ meũ na maingĩ mũno. Wapi Wiper ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Kya mbee nĩ ũkolany'o wa saii ininĩva milioni 10 kũtonyethya ngwatanĩo ĩĩ kũthũkũmĩthya kĩla meweta nĩ kũkuthwa silikalĩ ya oyu kuma ũtongoinĩ. We've never had in a democracy that those who do not vote for you are exorcised, literally, from any administration. That cannot be a democracy. Katiba ya Kenya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Ũtee na ũkolany'o wa saii nĩ kĩuutani kya maandamano ikono syonthe sya nthĩ, o ta ũndũ kũnakũsĩwa Wakatano ũvĩtie. Ũkambanĩ manaĩ kũya Kathiani, mũsyĩnĩ wa Ilovi manaĩ kw'o kuma Kamukunji kũvika katĩkatĩ wa town, angĩ manaĩ Kisii, Nyanza na kĩsũanĩ katĩ wa kũndũ kũngĩ kauta, vala ũtũmani wa kũleana na silikalĩ ya President William Ruto ũnathingĩlĩĩlwe kĩla vandũ. Ngoma ndio inaanza hapa Kathiani. Ngoma ni kilele. Tutaisakata mpaka wewe mwenyewe utoroke. Kama hawataki kutufanyia maendeleo, na sisi tutasimama, tutasimamisha kulipa kodi. Mafuta yakipanda katika nchi yetu ya Kenya, kila kitu kinapanda. Umeme utapanda, gesi utapanda, fare itapanda. Mulisema within 100 days Mkenya atakuwa anaishi katika hali ya kuheshimika kama Mkenya. Leo imefika karibu miezi 9 sasa, tunaendelea miezi 9, Mkenya bado anagandamizwa. Ujanja wote wewe fanya, lakini Moi alikuwa hivyo, hayuko. Kibaki leo hayuko, walokutangulia pia walitoka. Jiulize wewe unaacha historia gani hapa Kenya? Hatutachoka na wala haitazuilika, kwa sababu haki siku zote mpaka ipatikane. Huu ni uongozi wa dhuluma na ni uongozi ambao umechukuliwa kupitia kwa mlango wa nyuma. Tumechoka na hii serikali, tumechoka na Ruto, tumechoka na wale wote walio huko ndani. Huyu jamaa anaitwa Gachagua. Mwenyewe ameongea waziwazi kusema kwamba if you are not a shareholder, kama huwa hukuwapigia kura, wewe huna haki, hata kama ukitoa ushuru. Wabunge 25 wa Jubilee wamechukua, wameweka mgambo hili ya upande wa Kenya Kwanza. Wajumbe saba wa ODM vile vile wamechukua, wamepeleka upande ile ingine. Wanaeneza umalaya wa siasa. Katĩ wa syĩndũ kauta, ndongoi sya Azimio nĩikanisye silikalĩ ya oyu ikatate ũkengeka kũnyuva makomishona eũ ma IEBC itakonetye ũlei. That they want to go ahead and form the commission on their own. I want to make it very clear that if they do so, that is going to be basically a Kenya Kwanza commission. And we will, as Azimio, also go ahead and form our own commission. Ateo silikalĩ kwĩsĩla kwa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩyumĩlile kũvũthĩĩsya ĩvango yĩĩ ĩmbya, yĩiweta kana no kĩseve kĩvĩtĩte kĩte na ũito. Even if they collect 10 million signatures, where will they take those signatures to who? Matters elections are not decided by signatures. They are decided on the ballot. There is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time. Tiw'o ngũmwĩa atĩĩ, maandamano tumanoa mo. Maandamano mayĩete kĩndũ kĩseo, na kũkolany'a saii, ngĩsĩ syĩkolanw'a itwawe va? Syĩkolanw'a na iitwawa va? I don't know. Lakini nĩmũtavye silikalĩ yu nĩ ya William Samoei Ruto. Syĩndũ ii ingĩ twĩkũna no mĩereka, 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 ene syĩndũ sya ũtwanangĩa saa. Na mheshimiwa wanyu ndendaa nanga saa. Kwĩana nũndũ mũũveny'a mwĩkĩtaasya mũndũ waema ũtũthũkũma akakĩtawa nũu. Kĩkatiba kũmũkuthũa mũsumbĩ kuma kĩvĩlanĩ ti kĩndũ kya laisi oou, nĩ nzĩa yĩmĩtwe nesa kĩ-mĩao. Sasa wewe, mkubwa wako alipeana usukani, akapeana fimbo, akapeana sword, akapeana katiba, akasema huyu ndio mshindi. Yeye kutambua kwamba anapeana mamlaka kwa yule alishinda, si hiyo sasa ni jawabu kubwa kwa watu wa Azimio kwamba msipoteze wakati, kwa sababu mkubwa wenu alitambua kwamba mshindi ni William Samoei Ruto. Na yu maandamano angĩ ma kĩtai nthĩ nima nĩmokĩte Wakatatũ ũũ ũkĩte. And come next week, the 12th of July 2023, that is Wednesday, we are going to have even more serious demonstrations across the country. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwaleana na mĩatĩanĩo ya wanangĩko ya ngalĩko ya ũlei va Kenya. Mwangangi aineenea Matungulu aweta kana mĩatĩanĩo yaĩle kwĩthĩwa ya mũuo aikatha ũmbano wa kyama kya Wiper ũla ũneethĩiwe Kathiani ta ũnaĩ ngelekany'o nzeo, ĩndĩ ethĩwa aweta maandamano meĩthĩwa na ithokoo maina ũtethyo na metũnga nthĩ ya Kenya vaasa kĩũkwati. Yu eendekethya vethĩwe na nzĩa ingĩ sya kũmina thĩna wa nthĩ ethĩwa ethĩwa ũthĩna wĩvo, aikany'a mbaĩ ya Mũkamba kana mĩatĩanĩo nĩtonya ĩthĩwa ĩtonya kũmekĩa mũisyonĩ wa kwĩthĩwa matakwata ũtongoi ĩvindanĩ yũkĩte. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Moses Mwangangi aneena ĩtina wa ũthaitha makanisanĩ kĩvathũkany'o ma Kangundo na Matũngũlũ. Aweta kana maandamano no kũmina mathĩna amwe kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ ethĩwa maandamano ti ma mũuo metũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina na kũete wanangĩko mwingĩ, o ĩla ene nthĩ maendee na ũvinyĩĩka. Vaitonyeka vatw'ĩke kĩla mwei, kĩla baada ya 2 weeks, twĩona andũ maimaalũka, makaandamana. Kũandamana, yes, kwĩ katibanĩ, na ĩtĩ tũtũngĩa mũvea vyũ. Nũndũ ve ũndũ Mwangangi na Wavinya ũtonya mũvinyĩĩa, mũkethĩa vai ũndũ ũngĩ andũ maumaalũkile. Na mũisiĩwa ĩ katiba kau. Lakini nĩ na thĩna ĩla twĩumaalũka tũkai maandamanonĩ na maithi kwĩthĩa na kaũ. Ngalĩ ta ii sivĩvw'a, ngalĩ yaĩlĩte ũmbua ta yu nga collapse vaa nginya mũmbĩkĩa ngamba ũsembe sivitalĩ. Ngalĩ, mũndũ eandĩkĩte andũ business, mũndũ eambĩĩe biashara yake, akambĩĩsya vaya akaandĩka andũ atano. Out of nowhere, na innocently, ona mũndũ ũte wa siasa, ayũkela business ivĩvw'a. Nĩ maũndũ ala maendee na kwoneka nthĩ ĩno ya Kenya, aweta maĩsa ũtethya nthĩ ĩno ya Kenya ona vanini, kwĩthĩwa vate nthĩ yeeawa na maandamano kana wanangĩko ũla ũkũsĩĩwe kyumwa kĩĩ. Duniani, na nĩwetea kĩla nĩ na authority, nĩsĩ nyie mwene ta Francis Mwangangi, nĩsomete na ngatata ĩka utafiti yote ũtukũ na mũthenya. Vai nthĩ ona ĩmwe, vai nthĩ ona ĩmwe yaaendeea nũndũ wa syĩndũ ila vala i Kenya tũkwokina. Mĩatĩanĩo kana maandamano mate na mũuo asya kana mete aivu kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya na kũlũngya ala matonya kũkĩlya nthĩ ĩno ya Kenya kĩ ũkwati. How is it going to happen? Ethĩwa Kenya yĩasya ũmũnthĩ tiĩte andũ ala mainvestia, investors, ti nza ti mamanthe moke kũinvest vaa Masakũ kana vaa Kenya, mũika witũ ũla tũũsomethya ũkwate mawĩa. Ĩla yĩũvlasĩwa newsinĩ, ũndũ tĩendee kũkitana ithyĩ ene kwa ene, mũndũ ũsu nũkũka Kenya. Kĩĩ kyaendeea nthĩ ya Kenya ĩtiwa moko mathei kana ĩendee na kĩndũ yĩkwatya? We are destroying this country. That is a fact. And if we are going to continue with these violent demonstrations, what is going to happen? By the time we demonstrate hata to take over the country, you will have no country to lead. Ngelekany'o ya mbũmbano ila wandĩkĩthya syĩthĩe itwaĩw'a nĩ ũla ũnatwiwe nĩ kyama kya Wiper nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kathiani, ta kana ũtũmane nũnavikie na ũmbano ũla ũnaĩ na mũuo na vaina kũsewa ithokoo na imwe. Mbũmbano ii lasima syĩthĩwe. Nĩkĩ? Na tĩ nao vaa, tĩ na ũmbano wa Kathiani. Nĩwĩthĩiwe akelele. Andũ ĩ mambeta, andũ ũmbano ũyũ nĩw'o wa mũuo wathela nesa. And I thank our security sector in Machakos. They did not interrupt. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũnini ũyũ wa ngavana aweta ethĩwa mbaĩ ya Mũkamba ĩkonany'a na mĩatĩanĩo ĩte na mũuo, ĩkĩvikĩa na kũima mbaĩ ya Ũkamba ũtongoi na kũmĩtia thĩnanĩ myaka mingĩ me maũndũnĩ ma ũteti. Tũkainaa Kalonzo, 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 tĩkalika ivĩlanĩ na ithi karĩ kwĩkala ũũ, kana yĩnũka vaa yape kana syĩkũlũ. Tũendeea syĩndũ itiendeea, I'm not seeing any leadership coming into Ukambani. Serious leadership. Nĩneena ũũ mũthenya keteme. He is my leader, I respect him. Nĩwe wambosa ndete kĩsiasa. We can't. Hii maneno hii ya hii, these violent demonstrations, no. Let's see a different way of solving our problems, if at all there are any problems. Sawa sawa. Lilikana kana ngwatanĩo ya Azimio ĩminĩte kũweta kana kyumwanĩ kyũkĩte nĩkwĩthĩwa itwaĩĩsya mĩatĩanĩo, na wendi mwitũ mũnene nĩ kwĩthĩwa mĩatĩanĩo yĩthĩwe yĩ ya mũuo, o tondũ ĩ kĩeleelonĩ kya kũtetea mwene nthĩ na kwĩanĩsya mawendi ma ngwatanĩo ĩno ya ũlei vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũyũmbe wa Mwingi ya ĩũlũ Paul Nzengu nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ĩnaendie ũtee na mĩao kwa kũlea kũmũkonĩa mwene nthĩ na mũvango wa housing levy kwĩsĩla nzĩa ya public participation. Aineenea wodinĩ ya Mumoni, mũyũmbe ũsu nĩwetie kana ta amemba ma ngwatanĩo ya Azimio nĩmekwata mbau kũthakw'a kotinĩ kwa ĩkoani ya ũleana na Finance Bill ĩla ĩnathakisw'e nĩ seneta wa Busia Okiya Omtata. Lina Mũsangi na mwandĩki witũ wa maũvoo. Oneena na kameme kaa, mũyumbe ũũ wa kĩsio kya Mwingĩ ya ĩũlũ Paul Nzengo nĩwaweta kana ta ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio ta maendee kũthingĩlĩĩla mathooa ma lĩu, mauta ma ngalĩ o vamwe na syĩndũ ingĩ kũtheesw'a. Olo tũkwasya katika Azimio tũkwasya kana mathooa matheesw'e nzĩ. Tũnavĩtĩsye finance bill, ithyĩ andũ ma Azimio tũmĩpingĩte, lakini nũndũ woni wa andũ ala aingĩ na mũno mũno ma Kenya Kwanza, syĩndũ ila sineekiwe vau, kwongela mauta, kũtila andũ mbesa sya nyũmba vate kũkũlw'a, nasya kĩu nĩ kĩnyume na sheria, na nĩkyo kĩtumi ithyĩ ta Azimio tũlikie kwaninĩ ĩla ĩnatwaiwe kotinĩ nĩ mũndũ kwĩtwa Senator Omtata. Mũyumbe ũũ nĩwosa ĩvuso yĩĩ kũmakũlya ene nzĩ mekavikie kũta malĩu moo ala manavikie ũketha mĩũndanĩ yoo kwa thooa wa kũikya na itheka. Mwingĩ North, tũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ kavula kavula kanavĩtie, ona kamũkeenea nako, lakini andũ aingĩ nĩmanakwatie o kĩndũ ĩkunia ĩmwe, makunia elĩ. Namo ngwenda kũkũlya, nĩnĩsĩ thooa wa ndengũ nũtheetw'e mũno. Ũla ũtonya kũũmĩĩsya naeteele nĩ kana ndengũ thooa wũkĩle. Yu nĩĩw'a mbemba syĩthooa 75, lakini ndengũ andũ mathooa na silingi 55. O ĩngĩ Nzengo nĩwamathuthya onethwa nĩmeũvinyĩĩka kĩwango kya kũta malĩu aa, mavikie kũĩkĩĩthya kana nĩmatũmĩa mbesa ii kwa nzĩa mbaĩlu ta kũĩva ndĩvi sya syana masukulunĩ. Ũla ũtonya kũũmĩĩsya ndakate lĩu wake oyu kwa mĩtũkĩ, lakini naku wetha nũvinyĩĩkĩte ũkata, naku ndũkaye mbesa, wakwata mbesa twaa sukulu nĩ kana syana siendee na kũsoma. Mbasarĩ ĩla ĩtanavikĩte masukulu wiki ũũ tũkwata, syonthe mbasarĩ sikethĩa sivikĩte masukulu. Na project ila ingĩ, nĩtwambĩe kũthũkũma project sya CDF, na ila ingĩ nĩmanza o kũvĩtĩa kwa anyanyae makwa. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ kana kwĩna mĩtalatala ya kũatĩĩa kũĩvwa ĩla ngalĩ yaku yakwata mbanga, yanangwa, kũywa kana kũũmĩsya? Manyĩthya volisi mĩtũkĩ no kana kũnengwa valũa wa kũweta. Manyĩthya kambuni ya insurance kyonthe ĩũlũ wa mbanga, kũũmĩa, wasyo kana wanangĩko ũla ũũkonanw'a na ngalĩ yaku kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Kambuni nĩkũĩkĩĩthya maũvoo asu na kũĩkĩĩthya mavalũa aa: ũvoo wa ũla wosete insurance, mavalũa ma kũandũa ndĩvi, valũa wa livoti ya volisi, vamwe na driving license ya ndeleva. Kwatĩanĩa na athũkũmi ma insurance ta maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli, kũthũima na kũĩkĩĩthya wasyo vamwe na kumya livoti syonthe ila syĩthĩwa sya vata. Ngalĩ yaku nĩkwĩkĩwa ũkunĩkĩli na kũmanyĩka kĩwango kya wanangĩko. Kambuni ya insurance nĩkũnengane notice vamwe na lũũsa wa kũseũvw'a kwa ngalĩ yaku garage. Na ethĩwa ngalĩ yaku nĩvĩtĩte kĩwango kya kũseũvw'a, kambuni ya insurance nĩkũĩva kĩla yaĩlĩte. Ovisaa wa kũtala lato wa ngalĩ kana motor assessor nũkwĩka ũkunĩkĩli ethĩwa ngalĩ yaku nĩseũvĩtw'e ũndũ yaĩlĩte ĩtambĩte kũtũngĩwa mwene. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Nguthu ya amemba ma mbunge ya Kitui matongoew'e nĩ mũnini wa ala aingĩ na ĩngĩ MCA wa wodi ya Endau Malalani, Erastus Mbuno, nĩmaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla amwe moo mekĩe ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya Kitui na ũkava wa silikalĩ, kwa kĩla maweta nĩmekũendeea na kũkwata silikalĩ ya Kitui kw'oko. Ĩndĩ maũndũ ma ũteti ala matwaĩĩw'e nĩ amwe moo no mũvaka maiwe vaasa na mbunge. Amemba asu nĩmaneenie kĩĩ kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kwa minista wa itheka silikalĩnĩ ya Kitui Frederick Kimanga kĩsionĩ kya Mĩkũyũ Mĩkya, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Onesmus Kyalo avikie kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Hapa picha pale. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu Erastus Musyoka Mbuno nĩmateteie vanene ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Kitui Doctor Julius Makau Malombe, meiweta kana nũthũkũmĩte kuma oosa ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũvyaĩa itheka ũneeni ũla maweta towetiwe nĩ amwe moo kana ngavana ndethĩĩtwe aithũkũma vala maweta mayĩsa kwĩtĩkĩla amwe moo mekĩe ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Ve mũndũ ookie vandũ va yu, ngĩthi nĩ va? Ambĩĩa kwasya Malombe nũkwĩkala nthĩ mũno ovisinĩ. Kyo mũmwĩwie? Tũneethĩie ovisi ũsu kĩla kĩndũ kyonthe kĩvalanĩtw'e vyũ. Na nĩw'o venda mũndũ ena kĩlĩko ekale nthĩ ombany'e Kitui nesa. Nĩw'o kĩtumi tiie ngavana Malombe vu, nĩ kenda wĩthĩwe Malombe nĩwakolany'a kĩla kyonthe kĩneekĩtwe kũya, kĩneekw'a kũya, kĩneekw'a kũũ, kĩtũngĩanĩwe, nĩ kenda Kitui kĩseũvye kĩthi nesa. Sawa sawa. Inyw'ĩ andũ ma vaa, nenda ũveta Mĩkũyũnĩ. Nĩmũkwenda Malombe akitwe nĩ mũndũ? Kwa ũu nĩmũkũlasya ndayanĩ syonthe ala mothi moneena kũũ ũmanye maneeteelete ũla ũndũ maneekaa ĩla ĩvinda ĩngĩ. Nĩ sawa sawa. Ala manang'ea matinga mothi ũkwatwa na kũũ Kiambu. Kyo mũmesĩ? Ala angĩ moo nĩkw'o maneemĩwa na makwatye kwĩyĩmĩtwe. Vaa kwenyu mwĩ na Mheshimiwa Gabriel. Nĩnĩsĩ nĩkũthũkũmĩtwe nĩ ngavana Malombe. Nĩw'o kana tiw'o? Ũneeni wake nũkwatiwe mbau nĩ MCA wa wodi ya Kaui, ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Gabriel Mũnyao, vala ũneeni ũsu ũnatwaiwe ĩweta. Ũsu tiw'o ne mũũngamo wake na nũyũmbanĩtye kũthũkũma na ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Nasye kana mũsyĩ wa Mũnyao na Kaui ward yonthe yĩ behind Governor Doctor Julius Makau wa Malombe. Na ithyĩ ta Kaui ward athũkũme, ithyĩ ekali ma Kaui ward twĩ ungu wa Doctor Julius Makau wa Malombe. Nĩtũmũkwete kw'oko, twĩ ĩtina wake, na twĩ athũkũme. Tũina complain. Ala mananeeneaa Kaui ti ekali ma Kaui, na mayĩsĩ ũndũ ngavana wĩkĩte Kaui. Kwoou Kaui ward twasya kana ngavana natavw'e kana ithyĩ twĩmĩanĩe, twĩ ungu wake, twĩthũkũma ungu wake, nĩtũmũkwata kw'oko nthĩnĩ wa mbunge na nza wa mbunge. Aa maneeneie kĩĩ kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya minista wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Frederick Kĩsong'e Kĩmanga, kĩla kĩtwaiwe kũya kĩsionĩ kya Mĩkũyũ Mĩkya wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga, vala MCA wa wodi ĩsu Paul Maluki nake ũwetie mo ta amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mayĩsa kũnenge mwanya ala makwenda kũtwaĩsya mwaanĩko mbungenĩ ya Kitui. Na Malombe, nũndũ tũmũkwete ana kwa yana, kĩndũ kĩnaneeniwe vandũ kambĩo kĩnene mũno, twĩthĩa twĩkusya twana tũnenevye. Vai ndeto syĩvo, ti sawa sawa mbaitũ, ithyĩ twĩ behind Governor Doctor Julius Makau Malombe. Ĩngĩ nĩmawetie nĩmeyũmbanĩtye kũtwaĩsya ũthũkũmi woo wa kũsisya na kũlũnga ũkava wa silikalĩ vamwe na kũseũvya mĩao, ĩndĩ ũthũkũmi woo mayĩtĩkĩla ũlikĩlĩĩlw'e maũndũ ma ũteti. Not confuse opposite with opposition. Lakini ta mbunge tũthũkũmae wĩa witũ wa kũseũvya mĩao, wa kũsisya ũthũkũmi wa silikalĩ na wa kũmwakilisha. Vethĩa na kaũ ĩvo, ithyĩ tũikwenda kaũ na ngavana witũ. Twenda tũthũkũme twĩ mwamba ĩmwe kwa ĩmwe. Kwĩthĩa ta mbunge nĩtũũkunĩkĩla ũthũkũmi wa ngavana. So Kĩmanga, wona saa ingĩ nakwĩra na kũkunya matũ vanini ndũkasye ngũvũa. Ũsu nĩwe witũ wa mbunge. No twĩthĩa twĩ united. Because andũ aa maitũ, twanzĩa kũvũa na twĩka mathũkũma. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni yĩ ngwatanĩo na ĩla ya katĩ nĩsyambĩĩsye kwĩkĩa mawalany'o ma kũminũkĩlya mũlati wa wio wa waya wa sitima kĩsionĩ kya Kibwezi, nzekeyonĩ sya kũvathana ene nthĩ ma kĩsio kĩu na kũnyamaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ ila ikĩlaa kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo. Aitalany'a amwe ma mawalany'o aa, mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩsu ya Makueni Lucy Mulili nĩwaweta silikalĩ nene nĩtengie ilovia sya ũtetheesya kũminũkĩlya ĩseso ya kwĩkĩa wio ũsu kuma vala ũvikĩte wodinĩ ya Masongaleni kũvikĩa mũvakanĩ wa kaunti ya Makueni kũtetheesya kwona kaũ katĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ na ene nthĩ ma isio sya Kibwezi ũivikĩĩa mũthya. Ken Mũlinge, mwandĩki witũ wa maũvoo. Mbee wa kyumwa kĩmwe ĩtina wa ene nthĩ ma wodi ya Mũtitũ wa Ndei kũtwaĩĩsya maandamano na kũvinga lelũ wa kuma Mombasa kũthi Nairobi, maenda thĩna wa kũthamaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ kũthĩnĩkĩwa. Kĩoo kya ene nthĩ aa nĩkyaendee ĩngĩ kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyatũiwe wodinĩ ya Makĩndũ nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala ũmwe wa atongoi kuma Kibwezi kya umĩlonĩ wa syũa, George Mwangangi, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukumĩa silikalĩ kwĩtaana ene nthĩ kumana na nyamũ ii. Waweta ta ũndũ wa ũmakya kwona amwe ma masukulu maivingwa kwa kavinda Kibwezi kya umĩlonĩ wa syũa, mũno wodinĩ sya Mũtitũ wa Ndei na ĩla ya Masongaleni, kumana na amanyĩw'a na alimũ kwĩtha maikĩa kũvithũkĩwa na ĩngĩ kwa malĩu ma aĩmi mĩũndanĩ kũendeea kwanangwa. Mĩtalatala ĩyo wĩ nayo ya human wildlife conflict kũya Masonga nĩyo ĩkũtũthĩny'a na ĩkutĩnĩ syana sya kũtene syana sukulu saa 4 nũndũ wa kwĩthĩa isyũkĩe kũmana nzou. Tiw'o mbaitũ? Ĩtambya ĩla asukumĩa mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Makueni, Lucy Mulili, kũweta wandanĩ mĩvango ta ĩendee kwĩkĩwa kũmina thĩna ũũ wa nyamũ sya kĩthekanĩ isionĩ sya Kibwezi. Vaa yũmbĩla mũvĩa wa ũtalii na maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ silikalĩnĩ ya katĩ ta ĩnatengie kĩmanza kya silingi milioni 50 kũendeesya waya wa sitima vala ũvikĩte kĩsionĩ kya Wandei wodinĩ ya Masongaleni na kũũminũkĩlya mbaka kĩsionĩ kya Thikeaonĩ vala kaũntĩ ya Makueni ĩvakanĩte na ĩla ya Kitui. Ĩtina wa kũmanyĩka na nzou ta syĩthĩĩtwe ikĩlanĩlya kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo na kũlika mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Wandei vala waya ũũ ũminĩte kũvika. National government kwĩsĩla kwa waziri wa wildlife nũnanenganie milioni 50 nĩ kana this financial year ĩla fence yĩ kũya ĩsongange, nũndũ nĩtũsumbũĩtwe nĩ nzou mũno. O na ithyĩ tũtĩw'aa mũyo, aĩ wĩw'a mwana athi sukulu saa 4, twĩ na andũ elĩ manovoiwe recently nĩ nzou. Kwoou pia na ta county government twĩ na mĩvango ĩsu already tũvangĩthĩtye wĩse kwĩtha fence ĩsu nĩyatheea mwiso kũya Wandei, vaya syũthi ũvĩndũkĩa nzou itambato, tũhakikishe kuku nĩkwavingwa. Nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma isio sya Kibwezi nĩmeethĩwa na mũĩkĩĩo na mawĩkalo moo na kũvetanga nzika mawĩkalo moo ta matonya kũtũngĩwa kwĩthĩwa mĩtitũ ya nyamũ. Lucy Mulili ayumbũla silikalĩ ya Makueni ta ĩendee kũsukuma ene nthĩ ma isio ii kũkwata mavalũa ma itheka na mũno kĩsionĩ kya Ngai Ndethya, wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei. Tutahakikisha ya kwamba watu wa huko wamepatiwa title zao. Tũtonya kwĩw'a twĩ kwa, tuko ndani ya msitu ama ya national park, na kwĩ sukulu sya andũ, sukulu sitũ, makanisa, malelũ, Akamba, area ĩsu, we are following up, wĩse kwĩtha excision ĩsu nĩyeekwa, nĩ kana wĩse kwĩtha andũ maitũ ma Kibwezi nĩmafaidika. Vai kĩndũ kĩthũku kwĩkala ũte na document, ndũmĩndwosa loan ona vandũ, ona va. Wakatano mũvĩtu, maovisa kuma silikalĩnĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ ya Makueni nĩmanatwaĩĩsye ndambũka wayanĩ ũũ wa sitima kũvika vala ũvikĩte kũthelela. Ĩtina wa kĩoo kya ene nthĩ kya kwongeleka kwa mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ, mũno nzou ila iminĩte kũaa andũ elĩ na kũendeea kwananga malĩu ma andũ ala maĩmĩte mũkumonĩ wa ũsĩ wa Athi. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kaũntĩ ya Makueni yĩkwatiwa kũkĩlya ũĩthya wa makũyũ kwa kĩlungu kĩnene na kũvundĩsya aĩmi kũkonya ũĩmi ũũ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũĩmi na ũkwati wa ekali ma kaũntĩ ĩsu. Aĩmi maithuthw'a kwĩkonya na nĩma ya makũyũ o ta nĩma ila ingĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ minista wa ũĩmi na ũĩthya wa makũyũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Joyce Mutua, kavinda kala watambũka kũsisya ĩseso ya ũkethi wa makũyũ silanganĩ wa Kyamakũthĩ, ũla wĩ kĩsionĩ kya Kalawa, vala makũyũ mũthemba wa tilapia na catfish mavikĩĩa na kũkethwa. Caleb Kyalo, mwandĩki witũ wa maũvoo. Akĩneenea Kalawa, minista mũvĩanĩ wa nĩma kaũntĩ ya Makueni Joyce Mutua nĩwaweta kana kaũntĩ ĩno yĩna masilanga maingĩ ala yu mavanĩĩwe kwĩkĩwa makũyũ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlangya nĩma ya makũyũ. Na vala ĩngĩ waweta kana silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni nũũthĩnĩkĩa ũkwatĩkani wa masiwa na neti o vamwe na syĩndũ ingĩ ila itonya ũtũmĩka nthĩnĩ wa kũkwatya makũyũ. Nĩ kaũntĩ ĩmwe katika kaũntĩ ila itaaĩthĩwa syĩ na sector ya samaki yĩanĩte nesa, nĩkwĩthĩwa yonekaa yĩ inland sector. Lakini nũndũ wa kwĩthĩwa silanga ila twĩnzaa tũtwĩe tũtĩkĩa makũyũ, na pia katika farm ponds tũtwĩe tũtĩkĩa makũyũ, na nĩtĩkwona nĩvokĩte nesa, makũyũ maendee nesa. No ũmũnthĩ nĩtwakwatya makũyũ katika silanga ũmwe wĩtawa kya Makũthĩ, makũyũ mena kĩlo 16, makũyũ mena kĩlo 12, ama catfish na tilapia mbingĩ vyũ. Na kwoou nĩtwamanya nĩ sector tũtonya kwĩkĩa mbesa na kwona akulima makwata kĩla maĩlĩte kũkwata. Ta county government nĩtĩkũũa vifaa ila syendekaa nũndũ wa kũkwata, nũndũ changamoto kĩmwe twĩ nasyo nĩ kwĩthĩa tũtĩ na mĩio ya kũkwatya. Kwoou nĩtĩkũũa mĩio ya kũkwatya nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwakwatya makũyũ, na anake maitũ ĩla meũkwatya makũyũ maikwĩthĩa me atarĩnĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Fredrick Mutoro, avisa sub-county ya Mbooni maũndũnĩ meũkonya nĩma na ũĩthya wa makũyũ. Na vala wakũlya ene nthĩ kwosa mbeũ ĩla yaĩlĩte kwa kathoka na ĩngĩ kũmathuthya kwambĩĩsya silanga sya kũĩthya makũyũ mĩsyĩnĩ kana fish pond. In Mbooni, we advocate to go to hatchery that are authenticated, and most of the authenticated fish hatchery we have is ATC kwa Kathoka that produces tilapia fingerlings and catfish fingerling. And for the quality fingerling, it takes around 6 to 8 months. It will be sufficient enough for you to have a quality fish of ranging from 350 grams to 550. And the feeding program for a small fish pond of measuring 10 by 10 meters, you can stock 1,000 to 1,500 fish. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Kyama kya KNUT nĩkyaleana na wendekethyo wa Mũsumbĩ William Ruto wa moalyũku mũveanĩ wa kĩsomo, vala wendekethyo ũsu ũwetete kana alimũ anene ma masukulu ma mũsingi ala mate na mavalũa ma kĩsomo ma degree nĩmekũtheew'a ndeve kwambĩĩa mweinĩ wa mbee mwakanĩ tũendete. Mwandĩki mũnene wa KNUT Collins Oyuu nĩwaweta wendekethyo ũsu ta ũtaĩlĩte kwĩanana na mĩao ya ũthũkũmi. KNUT supports the radical reforms, the radical changes that are yet to be pronounced by His Excellency, the President of this Republic, Dr. William Samoei Ruto, and that shall make it an official pronouncement. What we have is not very official, but it stands to be true. That is what the president is going to announce. Now, I've been asked about changes like, one, augmenting capitation to schools. This is known to every one of us that schools are struggling, the head teachers and principals are struggling to make ends meet. The cost of living has shot up. I want to commend the Presidential Working Party for coming up with changes in terms of augmenting capitation to schools, both primary, secondary, and the special needs education. The other issue is about the reduction of powers of the Teachers Service Commission. I don't know to what extent, but what we proposed as Kenya National Union of Teachers was a clear path in matters quality assurance by TSC and the Ministry of Education. What we wanted in a nutshell as Kenya National Union of Teachers was a clear role without antagonism without hitting at each other. Nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya kũea mwana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndakĩtalĩ etũelesya ĩũlũ wa maũwau ala makwataa syana yĩla kwĩna mbevo. Twenda kũisya mathĩna ma nzĩa ya nzeve, kana ĩla tũvĩtaa respiratory tract infection, ala mokaa mũno mũno ĩvinda ya mbevo. Nĩ ĩvuvu, nĩnaĩle kwasya, ti mbevo yeetae mowau. Mbevo kwa kawaida yeetae mowau, lakini nũndũ wa ũthithu, ĩla kũte sua, wĩthĩaa syĩndũ ila syeetae mowau nĩsyakwata mwanya wa kwingĩva na kũlika nthĩnĩ wa mwĩĩ na kũete mathĩna. Na ũwau ũla mũnene tũkwataa ĩvinda yĩĩ ya mbevo nĩ viruses sya nzĩa ya nzeve, mũno mũno ĩla tũsyĩtaa flu infection na influenza. Kwa kana kamina ũkwatwa nĩ mathĩna ma, kana mowau aa ma nzĩa ya nzeve, nĩ mũno mũno nĩtenda, nĩ complicate kana nĩ ũwau nĩwingĩvaa kwa twana tũmwe, ũkethĩa ũwau ũsu nĩwalika mavũinĩ, ũkaete pneumonia, ũkambata matũ, ũkaete ũwau wa matũ, na no ũtonya ũtheea ĩvu, ũkambĩĩa kũete thĩna wa kwĩtũa, nũndũ virus ĩsu ĩlikaa vandũ vonthe ve nthĩnĩ wa mwĩĩ. Kwoou kana konthe kena ũkoa, kena ũvyũvu, kekũĩa mũno, kana kana kekwonekana kaĩ na thĩna wa ũveva, nĩtwaĩle kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ, tũeke kwenda kũu chemist kũũa ndawa tũkasya no ĩkw'a. Vo nzĩa sya kwĩsiana na mowau aa, na nzĩa ĩla ya kwĩsiana nayo nĩ nzanzo. Lakini nzanzo ĩno yĩthĩawa nthĩnĩ katĩ wa nzanzo ila inenganawe nthĩnĩ wa sivitalĩ sya silikalĩ, nũndũ nĩ special nzanzo, tũmĩtaa flu vaccine. Kwa ĩndĩ kwa ũla ũtonya kũĩvĩa mwanake, no ose ĩtambya kana kavika myei 6, myei 7, akakatwaa kakanengwa nzanzo ĩsu ya flu, ĩtina vu kainengwa nzanzo kĩla mwaka mpaka at least kavike myaka 5 ĩthĩe kekwata nzanzo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo, mevo andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ngĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla na kyumwa kyaĩlĩte. Tiwa nesa.